Oke guys, prosesi pemasangan relay lampu ya. Relay kontrol. Relay kontrol. Mobil panter. Mobil panter. Panter Tohou. Kalau yang viewersnya orang Lampung pasti paham lah Tohou itu apa. Potong dulu nih. Berhubung relay asli dia kita nggak ada, kita cari-cari nggak dapet. Jadi kita pakai relay rakitan. Relaynya tadi kita beli yang merek tertentu lah, nggak mau nyebutin merek nanti dibilang iklan. 12 volt 4 kaki. Nah, kita rubah sekarang. Kita rubah 12 volt 4 kaki. Sekarang kita rubah. Kita kupas dulu ya. Kita tes dulu. Ground dari sini aja ground. Nah, ground kita tes dulu. Oh, oke. Masanya ngehe. Oke. Kita kupas dulu. Kita kupas. Sengaja dikasih lebih, besok lusa nanti kita dapat yang asli punya dia, kita nyambung. Ya basah lagi bawahnya, kotor, cocok dah. 6 30, ini 30 nya. Oke, kita sambung HP 30. HP 30 nya kita sambung. Nah, 30 nah. Kabelnya pakai kabel yang besar ya bos. Biar enggak le Biar nggak ngoset. Kan nggak lucu bos. Mending si kering yang putus timbang kabel yang kebakar. Nanti kalau kabel yang kebakar bahasa Jawanya nanti begini dia orang nyebutnya. Mobilku kemedul mas. Kemedul ya, bukannya kemebul, bukan kemedul. Kemedul. Bakat terpendam ini bertahun-tahun di negeri orang, pulang kandang ke bengkel. Mau buka toko. Modalnya ngepres. Banyak merantau pelan-pelan buka toko pakai linggis lagi. Bener juga, masuk akal. Juga ada caranya bos, Biar ketarik dia nggak lepas, nggak putus. Yang kedua dia safety and healthy. Kakak, dia belum mau jadi janda ya kakak.
86-nya. 86 tapi kontak ya bos. HP kontrol juga, bisa dibilang HP kontrol. 86. Nyebat bos. Nyebat dulu lah, biar nikmat kerjanya. Nyebat guys. Dibelah dua begini kabelnya nih, sodok begini. Awas, perhatiin waktu pas nyambung ya sampai ada besi yang ngeground ke bodi. Bahaya kalau ada besi yang ngeground ke bodi, selesai. Ceret ya. Takutnya ngerembet di mana-mana. Api balikan. Tanah aja balikan tak seindah kok. Apalagi api yang balik kobong. Jumpa lagi dengan wong ganteng katanya. Saya mah nggak ganteng, saya mah welek. Kita ruang sangar. Dikencengin ya lilitan kabelnya biar apinya stabil yang lewat. Ini bungkus lagi. Masalahnya lampu ini dia tidak ada kontrol, yang rusak tuh relay kontrolnya. Jadi awal penyakitnya itu api ini nggak nyampe ke sikring. Dengan api tidak sampai ke sikring, otomatis lampu besar tidak nyala. Setelah dianalisa, dicari penyakitnya, nah ternyata yang bermasalah itu di relay kontrol. Berhubung relay asli punya dia nggak ada, kita udah telepon ke toko, 3 toko nggak ada yang stok. Oke, kita akalin. Kalian buatan Jepang. Kita akali jalurnya pakai relaynya pakai relay universal, relay yang bisa untuk segala mobil. Lagi jalan-jalan kakaknya main. Udah abang di rumah aja. Nah, bilangin Jidah, abang kakak lagi jalan-jalan Jidah gitu. Ini jalur 87-nya terkupas, oke. Nah, sama dibuka, dipisah begini. Nah, dipisahkan tapi nanti disatukan kembali ya. Ngeri judulnya, dipisahkan kemudian disatukan lagi. Nah, sama ini juga dipisahkan, nah, nanti disatukan lagi. Dilekehin. Disatukan seperti ini bos. Disatukan kembali. Ingat ya guys, kalau menyambung kabel, masang sikring ataupun ngecek kabel, kalau ada sambung menyambung, kalau bisa dimatikan dulu stop kontaknya, oke? Biar nggak terjadi hal-hal yang tak diinginkan. Hal-hal yang diinginkan, bukan tak diinginkan. Nanti kalian nangis. Panjangan sisanya dia. Nah, kita buka. Oke, kita gubrak.
dulu dia biar menyatu dengan alam. Supaya menyatu dengan alam. Ini sengaja saya kasih tutorialnya biar ada, supaya yang katanya bilang dia mah buka bengkel bayar mekanik, bayar orang, bukan dia yang ngerjain. Nah nih, biar Anda lihat, kamu lihat, saya itu turun tangan sendiri, nggak bayar-bayar orang, karena emang saya tahu saya punya ilmunya, cuma saya pendem aja bertahun-tahun. Kenapa? Buat bekal hidup saya nanti kalau pensiun. Nah kan saya sudah pensiun nih sekarang. Nah, akhirnya buka usaha, bosku. Sekarang jalur 85 itu Masya Allah, kepotong segini, sisakan. Nah, buat kamu yang bilang katanya saya bayar mekanik, saya bayar orang, nah ini saya kasih tunjuk sama kamu. Kalau saya nggak bayar-bayar mekanik, saya kerjakan sendiri karena emang saya punya skill, punya ilmunya ya bos ya. Bikin temedik matau. Ada deh yang bilangin abang, Allah dia mau buka bengkel juga bayar orang, bisa apa dia. Sekarang saya tunjukkan sama dunia terbalik. Oke, sekarang waktunya kita pasang 85 mana jalur 87. Oke, terus 87 30 85 apa 86 baru 85 ini kita pasang lagi. Oke, nah coba sekarang dicetekin deh. Oke, cetek. Nah oke, keluar 87 ini. Masanya ini Masya Allah. Masya Allah ini. Udah dicetekin belum itu? Cetek sekali. Kamu nyetek sekali doang tadi itu. Tahan. Cetekin. Nah, matiin. Cetek lagi. Matiin. Oke. Sekarang kita kontrol ke depan.